Mae plant wedi cael profiadau anhygoel heddiw gan ddiolch i'r Llyfrgell Genedlaethol am feddwl amdan plant ysgol Dobadan ac am gynnig y profiad bydd profiadau yma i ni lle i weld yr tirluniad gwreiddiol o waith Turner. Yn amlwg mae plant yn ymwybodol o hanes y castell a da ni'n gwneud hynny fel rhan o'r cwricwlwm, ond mae astudio tirlun fel ar gael gweld y gwreiddiol yn brofiad bydd profiadwy iddyn nhw.